Xjultikankil xwanjik sa' nimla rahilal li tenamital, Chaq'rab' Awa'b'ejilal 20-2020. Nawank xramb'al k'ulub'ej li xaqxook sa' xchaq'rab'il li tenamital. Nawank xramb'al li b'eek sa' eb' li na'ajej yook wi' chi k'ulmank li rahilal, jo'kan ajwi' sa' eb' li ninqal b'e ut kok' b'e li xjultika li Conred ut eb' li molam nake'k'aak'alenk re li tenamital. Jo'kan ajwi' nawank xramb'al li xch'utub'ankileb' rib' li poyanam sa' eb' li na'ajej nake'wank wi' naab'al chi poyanam ut na'ajej wankeb' aj eechal re. Eb' li na'leb' xe'wank xxaqab'ankil ink'a' naruuk naq tk'ulub'a rib' rik'ineb' li k'ulub' reheb' laj ab'l tenamit rik'ineb' li na'leb' a'in. Ink'a' naruuk nawank li tz'eqtaanank sa' xk'ab'a' xch'uutalil li poyanamil, li rixqilal malaj xwinqilal, xpaab'aal ut li xkomonil. Ink'a' tram li xxaqab'ankil junaq na'leb' re ttz'il rix li chaq'rab' jo'q'e naq aajel ru sa' xk'ab'a' xkawilal ut xyu'ameb' li tenamit, esil naxnumsi xmolamil li k'iila aatinob'aal maay re Watemaal ut li puktasib'aal a'in.